Turasubiye kuba mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho mugenda mudukurikirana muherereye. Mwe mwese mudukurikirana muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, cane cane abadukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, abari hirya nino ku mugabane w'Abanyaziya, abari hirya nino ku mugabane w'Abanyaburaya, mwese mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye naho mugenda mudukurikirana muherereye, mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa ufyonde s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda kwako kantu kameze k'agakengeri, amakuru n'ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bize bigushikako aho uzoba uherereye hose. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi ni inkuru ibandanya kuvugwa y'urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza. Leonidas Hatungimana wahoze ari Somambike, uyu yahoze ari umuvugizi w'umuhisi Petero Nkurunziza, umukuru w'igihugu c'Uburundi. Aho rero Leonidas Hatungimana yaciye agira ibintu vyinshi cane ahishura, we na Bob Rugurika, ku rupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza. Abategetsi bakomakomeye cane ngaha mu gihugu c'Uburundi, ibisaka vy'imbwa bigira bishe. Aho rero biriko biravugwa ko bamwe bamwe mu bakomakomeye cane aribo bazi ivy'urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza, uko bamwishe n'uko bamugandaguye bakamuroga. Hama kandi bikavugwa ko hari ubutunzi yari anyegeje, amavarize ndetse n'amasanduka yuzuye inzahabu z'umuhisi Petero Nkurunziza yari yaraciye aja kunyegeza, baraciye baja kuzisahura urukomba amazi kuri Bendahamwe wa Petero Nkurunziza. Uyu ni Gaspard, yaratwaye banki ya Bancobu ngaha mu gihugu c'Uburundi. Ivyo rero, amatunga menshi cane yari anyegeje iwe muhira yari yarasizwe na Petero Nkurunziza, baraciye baja kwiba abapolisi n'abasirikare barungitswe n'abategetsi bakomakomeye cane ngaha mu gihugu c'Uburundi. Bagiheza gutangaza ko umuhisi Petero Nkurunziza yaciye yitaba Imana. Amakuru ava ngaho mu bategetsi bakomakomeye cane aremeza ivy'aya makuru. Bikavuga ko rero abaciye bategura urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza bari banazi aho yagiye anyegeza amatunga atandukanye. Ibaze nawe canke iyumvire kuba yari afise amasanduka y'inzahabu zuzuye yagomba kuzomufasha mu buzima bwe bwa misi yose. Aho rero yari yaraciye yiba itunga rikomakomeye cane, bivugwa ko we na Bunyoni inzahabu zava ngaha mu gihugu c'Uburundi aribo baca bazinyegeza, babanza gukuraho izabo, hama izindi bagaca bemera ko zijanwa ku masoko mpuzamakungu, baja kuzigurisha mu bihugu nk'Uburusiya. Uburusiya nibwo bwacukura inzahabu nyinshi cane ngaha mu gihugu c'Uburundi. Amasosiyete yari ajejwe gucukura izo nzahabu, hari kimwe kigabane baha umukuru w'igihugu, izindi bakemererwa nabo kuja kuzijana ku masoko atandukanye. Amakuru aravuga ko rero izo nzahabu zari zigiye zuzuye amasanduka, Petero Nkurunziza yari yarazinyegeje kwa Bendahamwe wiwe Gaspari. Uyu nawe akaba ariko aratanga amakuru akomakomeye cane, aho amasoko nyine y'aya makuru yizigiwe ni vyagiye bishikira abantu bari begereye umuhisi Petero Nkurunziza, ukungene hagiye hagenda haja gusakwa, mbere abapolisi baba barazijanye n'abasirikari bakaja kuzinyegezayo, kuko Nkurunziza siwe yazijanira, kuko ntiyazijana wenyine, yari afise abo bagenda bamugendaniraga nk'umukuru w'igihugu, abasirikari n'abapolisi bagenda bamurinze. Mbere kandi no k'uyu mugabo hari abajejwe umutekano baba bazi ibinyegeje mu nzu vyose. Ubu kuri ubu ngubu Petero Nkurunziza vye vyose bisa nkaho vyanyazwe n'abo bategetsi agiheza gupfa. Ngo hari benshi mu bategetsi b'u Burundi rero batishimiraga ukungene Petero Nkurunziza yari afise imitahe myinshi mu masosiyete, mu nganda, mu makompanyi atandukanye ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ayo makompanyi n'ayo masosiyete akaba yari afisemwo amazina atanditsweho ko ari Petero Nkurunziza, ahubwo handitsweho abandi bantu batandukanye, kandi akaba si n'amazina y'umuryango yari yanditseko. Ivyo vyose biribonekeza ko rero iyo. Mitahe yari afise mu masosiyete atandukanye yinjiza amahera menshi ngaha mu gihugu c'u Burundi, abandi bategetsi batohava bavyishimira. Ivyo rero vyaraciye bamugirira ishari. Ibintu bibandanya kuba bibi cane ngaha muri buno butegetsi bwa Varisito Ndayishimiye, bivanye n'uko bari kubona ko ibintu vyayangaye. Ukuri bari baranyegeje abenegihugu, ukuri banyegeje Abarundi kuriko kuragenda kuja ahabona. Ukuri bashiye bahisha bakakunyegeza ntibagushire ahagaragara, vyose biriko biragenda bitahurwa. Umuco urabandanya kuja ahabona ukungene bagiye kugura isumu ryo kwica umuhisi Petero Nkurunziza, bakaja kubigura muri Tanzania. Vyose biriko biragenda bija ahabona. Amakuru atandukanye ariko arashirwa hanze na Bob Rugurika. Bob Rugurika nta mpuhwe abafitiye, kuko ibinyegezwa byose ariko arashaka kubishira ahabona kugira ngo ibintu vyigaragaze, vyibonekeza ko baciye bashaka kuja kumuha amahera ngo ntazoshire ayo makuru hanze. Ariko Bob Rugurika avuga ko nta mahera bafise uko yabangana kose bazomuha kugira ngo ivyo bintu abinyegeze. Bob Rugurika ngo boba baranashatse kumuha ikibanza muri leta, ariko yaravyanse, avuze ko nta gukorana na leta y'abicanyi. Ivyo byose Bob Rugurika agomba bishire hanze. Leonidas Hatungimana, uyu yahoze ari umuvugizi wa Petero Nkurunziza, akaba asoma mbike wiwe, bari bafitanye ubushuti, bazinanye ku mabanga akomakomeye cane. Vyose rero nawe abona ko ivyo abategetsi baciye bakora Nkurunziza ari akamaramaza. Nkurunziza ntiyari agwaye ku buryo yagomba kwicwa n'ingwara. Nkurunziza yari muzima. Abategetsi baciye basohora itangazo ko Nkurunziza yapfuye azize uguhagarara k'umutima. Ivyo vyose vyari ibihuha, vyari ububeshi bukomakomeye cane bwari bwateguwe n'abategetsi bagiheza kumwica no kumugandagura. Ivyo vyose rero baca babinyegeza Abarundi, ariko amakuru agenda aja ahabona ukungeni umuhisi Petero Nkurunziza yagambaniwe, kandi ko yari afitiwe ishari ry'ubutunzi yari afise, kandi yarihagiye imitahe ikomakomeye cane mu mabanke, mu masosiyete yinjiza amahera menshi cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, mu gihe abandi bategetsi bo ntavyo bari bafise. Nkurunziza na Bunyoni vyaraboneka ko aribo bari batunze cane ngaha mu gihugu c'u Burundi, ariko bashatse kubasubiza mu nyuma. Ariko naho Bunyoni nawe ye yari yasigaye, kuri ubu ngubu nawe ivye ni akamaramaza, kuko nawe ivyo yari atunze kuri ubu ngubu baramunyaze. Ngabo iyi CNDD-FDD barafise gahunda y'agapapu, aho bakureka ugatunga, ariko mu nyuma bakazohava babikwambura vyose ivyo wari utunze. Ivyo rero bikibonekeza ko harimo ibintu bikomakomeye cane ngaha muri buno butegetsi bibandanya kuzoja hanze, kandi imizinga ikazovamwo imyibano. Ndayishimiye akazoshigwako idosiye nawe yo kwica umukuru w'igihugu, nk'uko vyagiye bigendekera abandi bakuru b'ibihugu. Yaranse ko Petero Buyoya aza gushingurwa ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ndayishimiye nawe ngo bishobora kuzomugendekera nk'uko vyagendekeye canke yagendekeje yakoreye Petero Buyoya ubwo yagandarira ngaho mu gihugu ca Mali, akanka ko uyu Petero Buyoya yogarukanwa canke yotahanwa akaza gushinguranwa iteka mu gihugu c'amavuka camwibarutse. Ivyo vyose rero nawe bakaba babona ko umwanya n'umwanya nawe iyi dosiye yo kwica umuhisi Petero Nkurunziza nawe itazomusiga amahoro, kabone naho vyotinda canke vyoteba, nawe bishobora kuzomugaruka agasigura ukungene bateguye uyu mugambi wo kwica umuhisi Petero Nkurunziza. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aze aragushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke wowe ukoresha ururimi rw'Igifaransa ugafyonda s'abonner. Amakuru n'ibiganiro dutohoza bikazoja bikugerako aho uzoba uherereye hose.